Silanga wa Ndukuma kũya kauntinĩ ya Makueni, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati mĩnene ya kĩw'ũ kauntinĩ ĩsu kwa oyu, ũvikĩĩsye kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa 100 kusũa. O na kũtw'ĩka mbua mbingĩ nĩyendee na ũkũsĩwa, mũlati ũũ nĩ unĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Mũvao Kĩkumĩnĩ, na kwĩtha ũtialĩtye vakuvĩ kũthela, nĩ wonany'o wa kĩthito kĩnene kĩla kĩkĩtwe nĩ mũvĩa wa kĩw'ũ kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwathela na kũtethya ene nthĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwavika Ndukuma na atũmbanĩsya ĩlivoti. Kwĩanana na avisaa mũnene kana chief officer mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kaunti ya Makueni, Engineer Makau, nĩ kana silanga wa Ndukuma wĩla kwĩtha na kĩw'ũ kingĩ mũthemba ũũ mwaka wa 2018, na vala yu ũtialĩtye lovo ya kĩw'ũ nĩ kenda kusũa vyũ. Kwongeleka kwa kĩw'ũ kĩĩ akĩweta kana kumanĩtwe na mũvango wa silikalĩ wa kaunti wa kũvukũa silanga ũũ. Silanga ũũ tũnawĩnzie last financial year, na wĩna capacity ya 365,000 cubic meter, na kũkovika ũmũnthĩ silanga ũũ nĩ three quarter full. Mbua ĩno yuie ya El Nino, silanga ũyũ wela ũkwata mbua, kĩw'ũ kĩanĩu ĩla 2018 na 2019 ĩla wakuiwe. Na through the county government, last financial year, nĩtũnekie desilting na twa expand. Right now, ũndũ mwene, ve kĩw'ũ kingĩ, na kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo kĩũtethya andũ ma ngalĩ ĩno Mũvao sub ward. Ta county government, ĩĩ ĩnaĩ project ĩnatongoew'a nĩ His Excellency the Governor, na nĩtũnaisye mwaka ũũ nĩtũkũsyoka twongele, nũndũ kĩw'ũ kyũkie, nĩvekwĩkwa phases. Kĩĩ tũneekie nĩ phase one ya kũdesilt ĩĩ project, nĩ kenda twambe ũkwata kĩw'ũ. Mwaka wa 2018 nĩw'o silanga ũũ watũlile na wesa kwĩthĩa ndwĩkala na kĩw'ũ ta tene. Ateo ĩtina wa kwĩnzwa ĩngĩ, wĩonekana wambĩĩsye kũtũngĩa kĩw'ũ, o na kũtw'ĩka ndũnamba kusũa, ĩndĩ nĩ kana kwĩanana na mbua ĩla ĩendee na kua, ve na ũtonyi ũkausũa kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩngĩ. Avisa ũũ ĩngĩ nĩwaelesya mĩvango ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni kũĩkĩĩthya kana ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩĩ nĩwaĩlw'a, kũu akĩkany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthengeea silanga ũũ kana kũlekya syana kũka kũthaũka vakuvĩ na silanga ũũ. Nĩvekwĩkwa distribution ya kĩw'ũ kĩĩ, nĩkĩkwĩkwa treatment na kĩithiũũkw'a mĩsyĩnĩ ĩla yĩ vaa, wĩse kwĩthĩa mĩsyĩ yakwata kĩw'ũ, masukulu makwata kĩw'ũ, na town ila syĩ vaa, ta Senda na ingĩ mbingĩ nĩsyakwata kĩw'ũ kyu. Kĩla tũũkũlya ene nthĩ ma ngalĩ ĩno nĩ masũvĩe silanga ũyũ, wĩse kwĩthĩa mainalekya ng'ombe sikoka ũnyw'a kĩw'ũ vaa nthĩnĩ, na still maisũvĩa syana. Nũndũ yu kĩw'ũ kĩ kingĩ, syana nĩsyĩthaa syĩ attracted kũka ũkwatanga kĩw'ũ, na saa ingĩ ũthambie silanganĩ, na wĩsa kwĩthĩa nĩ a danger, nĩ ve mũisyo kwoo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.